Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Mozlum TV. Zedún bái ende Rohingya Mozlum TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba. Beggún hotá héçe gola di félaiye. Ziín hotá hoiyúm héçe bútore beggún gola di félaiye. Buzí faille beggúne buzí faribá, gom laibo. Ar kessú maincé tal diyóre, anacid ókkol gar, añárar mujahid ókkolore loiyóre anacid ókkol gar, inor mazé añárar aiddi. Ó mor báiyain, hékmot asé. Bicí hékmot ókkol asé. Héçe bútore añára right dir, añára nize dir right. Bedat, híyan make right diye, hén hoddé manúic asé bano. No, hékmot. Uggúa manúic córak hár, córak hádde manúic ibáre córak háite do. Mana no goijjó. Tui aró há córak. Córaf aró há. Háite, háite, háite zettór mazé tattú ki ói zaibói goi. Híyan aidi, híyan guná di, híyan tar bútore zettór mazé aidi zaibói goi. Tuñí zodi gom ódde óile manúic hút bohút ibá roti óre aidi zaibói. Toi alhamdulillah, mujahid báiyain liyóre maincé gana tana gaádde, híin ammá ze onorattún hédun perecani ówa no foribó. Goók ítara. Híin ammá boóut hékmot asé. Boóut hékmot asé. Toi híin onora de asé, ehón de asé subi de boóut dhíla subi asé. Híin bicí bicí kerahat goródde asé. Hétolla onora ekbare sobor gorí táko. Ki goródde, ki no goródde, inor mazé hámuc táko. Allattú zar loiyóre ham loito mone hoór, tar loi ham lor. Híbare tuáñra gila cíkuwa no goijjó. Mujahidin, mujahidin, híba mujahidin hon no hoó de. Tuáñre mujahidin hoó diri. Tuáñre mujahid hoó diri. Tuñí dinolla, hókolla, raitolla, zettór mazé tuñí Allar rastalla lamiyóre hotá hoiba, tuñí mujahidor bútore. Mogor lebu zilla ówa foribó. Bála adde bura forók gorí zana foribó. Mujahid ar dile uggúa firista aibó né? Firista mujahid din da sáñt dibó. Tuñí zodi usulor uore, torikar uore zodi solot dóile, mujahid ókkol ziín Allah Rosule, Allattú magiyóre Nobi alaihissalatu wassalame duniyar mazé foóñsaiye, híin uore no tule. Firista ókkol mujahid. Tuáñr sáñte sáñte asé. Onora no fúno, Folostinor mazé kafer ókkole boyan dil de. Ó tará deké fán lage hoó de tilismar dóil, tará añáre mari zagói, tará añáre no dekí. Íin eri firista. Yaiyo añárar uore yó Allar rahámot ókkol. Añárar mujahid ókkolor uore Allar rahámot ókkol aiccé de híin maincé de asé boyan ókkol diyé de dahá zar. Hé hotálla báiyain, hóraf gom. Hon niyote hóraf hoór, hon niyote gom hoór. Yián onorattú báfa foribó. Báfi baade ar zone thík gorí faribó. Nizoré nize bála, ar zonoré nizoré nize hóraf ói bura manúic hoó de honnóre. Duniyar mazé bura manúic honnó hoi fare na. Nize amol mozin no solon, ar zonoré ki goron? Attack goron. Híba hoó de bura manúic. Nizoré nize, nizettú nize hedayet, hoóde hedayetor uore soli, ar báire zodi hoódde óile, híyanor mazé asé re buzí. Añí miçá hái, ar zonoré zodi miçá no háite mana goille, híyan manibo né? Etolla mor báiyain ókkol, muúmen bono, muttoki bono. Muúmen muttoki zedin boniba, Hédin onoráttu Uhud olla, aññí falana, aññí dosana, aññí dhoóñr moloi sáb, aññí dhoóñr mastor sáb, aññí dhoóñr elómdar maiyafua, aññí dhoóñr elómdar morotfua, hoó no foribó. Tuáñráre beggún lati kiyá marer, झाड़ू kiyá der? Tuáñlla Allah naraz de tolla. Iín zedún gorábar iín Allaye gorábar de na. Allaye ham lodde. Allaye duniyair mazé edún gór bañder, ón gorer, héen gorer, cúndor gorer, kiyá gorer, kiyá beggún tuáñráre duniyaire totobor gorer de Allaye. Tuáñr ham no, añár ham no. Aññí to háliya mori zaiyum boi. Meçi zustá aizó foribó. Hín no, tuñí zani faribá, tuñí girós no. Iín demakor mazé ana foribó. Tuáñre fuain dibó, fuain di saibó Allaye. Fuain loi ki gorór? Foicá gorí di saibó. Gorib banai saibó. Hé? Bout dhílla goríbo. Ki Allaye tuáñr bana sirif kala fora saibó de. Tuñí ki gorí solor, keén gorór, keén gorór, rastar uore asó né naki rastattú lami giyó goi. Duniyair lalos hoó de íba bicí boro cis. Duniyair lalos zodi tuñí félai faijjó de tuáñre imandar hoibó de. Ham to gorá foribó, há to foribó. Héndilla no. Duniyair lalos asé. Duniyair lalos asé. Duniyair lalos íba zodi Allar hókum nobir torikale goródde óile, alhamdulillah. Duniyait faiba, moronor fore yó, alhamdulillah, jonnot faiba. Añár gorídde hammán dinor uore né, yían saá foribó sobse foila. Goru moicór dóilla háile no óibo bana. Zodi dinor uore ódde óile, alhamdulillah. Foicá hín sódka jariya bonibo, tuñí háliya moronor fore. Zodi de asé ki nang hoó, maincóre dúka di, batfari gorí, ón gorí, en gorí, misá hotá hoi zoma goijjó de óile, hín azab bonibo. Honó faida no faiba. Zoma gorí fariba, honó faida gorí no fariba. Hétolla hotá ókkol ziín añára hoói, iínor mazé onorá eén buziba. Iínoré buzíyoró amol goríba. Tóile faida faiba de. Zodi amol no goródde óile faida no faiba. Ki beggúne dhílla. Beggún ek cámila. Kessú kessú córme, ón gorér, en gorér, en gorér, córme gorédde hodún asé manúic. Maincé hoibó falla, bútore de asé beiman. Héndilla asé. Hétolla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, mujahedor gila cókwa bilkúl no goríba honíkiye. Taarif goríba. Inor mazé neki asé, ajor asé. Bodnam goríba, tuñí kaferor dorojar mazé. Kafer tuñí, musolman húda no. Kiyá mujahed? Tuñí re ódde mujahed. Tuñí zibá bodnam goró, tuñí mujahed. Kiyá tuáñr uore ze hítattú zendilla foros, tuáñttú héndilla foros. Iín báfa foribó, age buzá foribó. Zodi mumin uggúa zodi honó ekkán mujahedor hélaf goijjé de óile, íbare dóri faribá. Ziín din hárai felaiyé, uswasat fori giyé goi, íba alem ók goi, zalem ók goi, mastor ók goi, ziín ók goi. Iínor mazé dhañçi diba de. Dhañçi diba de, laçi gola diba de. Bas, ar honó ham nái. Hín héddur táibo. Gom óile óibo, hedayet dile dibo Allaye, hedayet no dile jahannamot zaiboi. Perecani kiyá ówa forer? Tóu moijjé mari félaiye falana de, abar fikir fúda no goríba. Gil godiya. Zinda zinda maiyafuain ókkol gañrai félaiye. Tiya hoddúr óiye? 1447 bosór óiye. Iín nobi sára. Kiyamot bór nobi sára ar iyá. Ar honó nobi no aibó. Ibá hátamun nobi. Ibáye hoói di giyé de hondilla, 13 Sidikor fore ki óibo, ki no óibo, iín aññí hoi no fari. 13 Sidik foijjonto date Allar nobi di giyé. Tóile 13 Sidikor fore ziín niki asé, iín onora añárattún zedún niki Ulumaye ziín niki uluma hózarat ókkol asó, onoráttun mehénnot gorá foribó eçé. Toi mehénnot zodi nogoródde óile, nize zodi damic boni zargói de óile, koum de asé hálak ói zaibói. Boni Israil hoódde tuáñra Israil, Israil hoódde. Israilor zedún niki Yohúdi ókkolor nam asé, beggún Kurani nam. Alhamdulillah, añárar de asé ki nam hoó, Arkanot ó aijjó Kurani nam asé. Bangladecóttu giyé goi Kurani nam bicí hom. Kukun mukun hénne endilla nam ókkol asé diriya. Toi Boni Israil, oi Yohúdi ókkolor nam aijjó Kurani nam. Te ítara jahil keéngorí boinné? Ítara kafer keéngorí boinné? Híyanor tarik zodi soódde óile, húbohú héndilla ódde añárar héçe yó, Arkanor zominor mazé zedún manúic asé, ziín manúic asé, híin ódde héndilla. Tóile Yohúdi ókkol age de asé híin besakina ói giyé goi. Baade dhoóñr dhoóñr zindigi accíl, besakina ói giyé goi, besakina ói baade alem ókkolore kini felaiyé hítara. Alem ókkolore ki jahil banai felaiyé. Dinor uore, duniyar uore agiyé goi. Eçe ar din kessú nái. Sokol asé de nam. Baade manúic zettók beggún gumra ói giyé goi, alem zettók gumra ói giyé, koum beggún gumra ói giyé. Beggún kafer ói giyé goi manúic. Héndilla gorí óde óde añárar nosol, añárar nosol héndilla ói giyé óde óde. Ende sokolor musolman de hoódde. Tufi dafi gola diye be tamacá. Azan dile gurfa golibo goi. Hoçé taskala héçe zaibo goi. Ó azan, nomaz dua foijjé óile híta óde nomaz foijjé goi nelibo. Te hétolla bái ain. Añára asóle de asé koumore din cíkai no zani. Din zodi cíkai zanitam, koum gumra no óito. Añára soli no zani, koumore cíkai no zani. Aññí gom hoiddé no, beggúne dhoilla. Kiyólla buli hoilé, لا إله إلا الله محمد رسول الله وإقام الصلاة. Tuñí kolma foijjó, musolman óiyo diya. Musolman óiyo di. وإقام الصلاة. Tuáñttú nomás tuáñr uore ki kaim ói giyói. Nomás foroz ói giyói. Nomás foroz óiti, nomás yián ada óiti, nomás kobul óiti córot asé. Tuáñttún fura dinor uore, dini hákam, hókum hákam, din Islamor beggúnottún, beggún mani za foribó. Hín mozin sola foribó. Tóile tuáñr nomás kobul óibo de. Añárar nomás kobul no óibo. Nomás fori faribá? No óibo eçe kobul. Etolla Allaye Kuran ot hoódde, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Nomaze fahcaittún, munkarattún basaibo. Nomaze basaibo de no, tuáñttú basa foribó de. Tuáñttú basiyóre, iínottú basi baade nomás fora foribó hoódde. Yián honó aleme foijjonto, zin zalem alem ókkol asé, zin aleme su ókkol asé, hín híte no buzé. Hétolla híte zalem ói giyé de. Te hétolla onora kissú kissú maincé fotowa do, gail noiddo, folana nogoijjó, dosana goijjó. Zobana ibár mazé gail, te Kuran Córifor ayat no fúne, hádis no fúne, híte ki fúne de? Bana gail fúne de. Gail dile te buzé de, añáre no buzé, goru moc ói giyé de. Etolla gail diya mumin ókkolore gail di no fare. Mana. Allah, Allar Rosul mana gorí felaiyé. Muminore gail di no fariba. Dine duk fa fa hotá botá honi fariba. Tóile gail hári diya foredde. Zin din Islamottú neli giyé goi, din no maner, Allar naformanir mazé asé, manúic ibáre mariyó no faror, dóriyó no faror, ziyólot di no faror, kessú gorí no faror. Manúic ibáre esálolla buli óro Kuran ar hádisor zagar mazé taré gail diya foribó. Íba kolma foijjé de na, te musolmanor dinor uore nái, dairar bútore nái. Te goru moic ítare gail diyar ki fai, gail diyar ki guná, guná ki asé? Te ítara gail diyóre zodi dinor uore anor dóre, tar moksod ki? Gail kiyá diya forer? Gail diyar dibattú gail kiyá diya forer? Tar moksod ki? Usolor uore anon, dinor uore anon. Goru moic ki diya tolla. Te hétolla hoóidde báiyain, iín añára onorá e koum ibá zodi Indiat tákitam, yá to eddók giyé goi, kensar biyaram eddók hái felaiyé, kessú imbisi hái felaiyé, kessú baba Muslim, mama Muslim, rekai Muslim boni giyé goi. Hé? Tuáñrar koum nái ehón, tuáñrar koumolla báfedde nái. Mumen nái, cótkora fañs zon asé de. Ar hodún usuwasar mazé iman. Binna foicá dile tuñí kafer ói zargói. Foicá nodile sóiyi uore usuwasar mazé asé, héndilla. Héndilla e koum ibá zodi Indiat tákile, Indiat tákito, muúntu zaiyóre 10 bosór, 5 bosór beggún murtad ói zaito. Kaferor zagare fosón lage de no zará. Dhoóñr dhoóñr Kanada, Amerika, falana, dosana, Asia, Masia zargói de kiyólla? Foicálla. Din hára felibo, híyan no zaner. Allaye Kuranor mazé ki hoiyé, "قوا أنفسكم وأهليكم نارا." Tui óti tor fuain, tor ahale uaiyaré jahannamor uttú basa. Ki mani? Ki hoiyé de? Fuaindóre talim di, dine talim di, din cíkai, tuñí adab akhlak cíkai, musolman banaiyóre taré bana hén hoódde. Tuáñr fuain suaindóre, ahale uaiyaré. Tuáñr fuain hín zodi tuñí Amerika zaiyóre mori giyó goi, tuñí, tuáñr fuain suain hín kafer ói no zaiboi? Tuáñre zaga héçe zaito hoiyé de niki, sófor goitto hoiyé de niki Allaye? Hijrot goitto héçe hoiyé de niki? Hé? Hijrotor mazé beci fozilot asé. Tuñí hijrotor mazé zodi moijjó de óile kobor azab no óibo hoódde. Tóile hijrot, hijrot ówa foribó. Tuñí Bangladecor mazé hijrot aiccó. Tuñí hijrotor niyote zodi tuñí din Islamor torika loi zodi solodde óile, híntu mujahid neelibo. Tuáñrattú sur bodmac kiyólla neeler? Rifuzi mazé sur bodmac kiyólla neeler? Tuñí hijrot niyot goijjó de no. Te hétolla sur bodmac neeler de. Ziín hijrotor niyot goijjé, hítarattú mujahid neeler. وهاجروا وجاهدوا. Hijrotor foila, awwal hijrot, baade ki? Jihad. Iín beggún báfa foribó hotá. Hétolla kessú maincé uttor dun fúda no siné, alem óiyoré foijjonto dinor ham no zane, dinor ham, dinor hotá hoói no fare. Kiyá hítar bútore din nái? Goru moic sola, goru moic zendilla soler, héndilla gorí soler de. Te híte buzibó keéngorí? Kessú maincé touba kiyólla gorá forer, folana kiyólla gorá forer, dosana kiyólla gorá forer. Touba hoó de íba fottí din nomazor mazé touba asé. Fottí din touba. Tuñí zodi musolman buli hoór, fottí din nomaz foror, fozoror mazé. Fañs ottó nomaz foror. Musolman hoór de no na. Fañs ottó zodi nomaz foror de óile, tuñí siratal mustakim tuwar de no na Allattú. Hé? صراط الذين أنعمت عليهم. Ó sirat, ze sirator mazé ki enam asé, jonnot asé, híyan magor de no né. Híyan magi baade neeli mottor, kintu beimani, munafiki, duha, dakugiri, hotobazi, munafiki goror de hín Allah naraz no óibo? Tui de ehón Allattún e magi aili, tui amattú eçé munafiki goror de, beimani goror de, tui munafik no? Te hétolla munafek hoilé bóle uldhor, folana hoilé enor. Te hétolla báiyain, ki hoitam eçé buzáito nofarir. Toba beggúne goró. Añí eti, tuñí eti, beggúne.